Pemirsa, setelah sempat normal selama 3 hari terakhir, gunung api Sinabung di Tanah Karo, Sumatera Utara kembali meletus pada Selasa siang. Pada letusan hari ini, Gunung Sinabung meluncurkan awan panas yang disertai lava pijar sejauh 4,5 km. Letusan Gunung Sinabung hari ini termasuk dalam kategori besar. Kejadian ini bahkan memancing perhatian warga untuk kembali siaga. Petugas pos pengamatan Gunung api Sinabung mencatat beberapa kali terjadi gempa tremor dan belum bisa dipastikan aktivitas gunung ini akan berhenti. Masih ini ya, dari kubah itu masih guguran masih terjadi ya. Jadi setelah istirahat kira-kira 3 hari kemarin hampir nggak ada itu ya awan panas dari tanggal 17 dan tanggal 20 mulai terjadi lagi, dan pagi ini ya dari jam 06 sampai jam 12 ini sudah kira-kira 6 kali ya, guguran dari kubah lava yang sudah menjadi awan panas sejauh